Maigaye kiombekea Insurance Regulatory Authority kobeka ekambia segeka ke wike yemo imeye county ya Kisii nigo omorobero yo oikomo ero litkoria lero abwaso mwaziri wetsemi ase county ya Kisii Amosandama atebire munanigo agochikoene kinga serikali ngobwatiranire amone kiombekere korwa bokoreri gochiase chinyagitari au imeye binyoro goseji dispensary chinga kiechecho nigo omora ibwe kiombekyo kya Insurance Regulatory Authority Evans Kibagendi atebire munanigo arachi gokora chinkwana amona bateneneri be kiombekyo erikoene kinga ekiombekyo ngobwatirana kerene serikali ye county ya Kisii bunechira yemo yokorwa bokonyi narwe proposal na tebanga our sub county hospitals ni manyete twatemire mune county government mu governor otemire obekire binte bingororo bono nchiro operational chionsipi or our sub county hospitals are operational lakini ni manyete binto mbirororo mwaigungo kwanaga iga torabwaterane amonaba insurance companies na mono Insurance Regulatory Authority ekiara ni maite bakoriro basande umugava na antoma nkwane na barabumba ebereri nande ndoche banchire ande mbakwanga ekiagira ntoche to batarere elinde batokonya bintu gete bike especially as chinyagitari chiri cheito chinke chirega ali chi dispensary chikarega ali marisa bwaitagusi elinde batokonya bintu biri bigocha bacha koligiga Kisii Teaching and Referral Hospital na bitoke ga reserve as chinyagitari cheito chi dispensary ekina ababoli ndoche ngabu no torabaise kubwaterana na barabu elinde magima y'abantu baito anyare ko improve igona mangana mange twagambire na serikali ya Kisii County twanyarire gukora mangana mange bunono Kisumu chomo Jaramogi Oginga ntwachete Kakamega Mombasa Machakos ne chinyagitari chinde twabere twakore gasi na borobwo gasi ne county government twanyorire report kuruga ntoteme tonyeira se esio yaito ne board tororenga nchiranere torakore gasi na borobwo inere nchire ya muturagendere okonyana nabana inchi inere gangenene etorebwete toreteta na inde togendete kubwaterana ne serikali ekiagera egange ye weekend matari ya IRA ne ya IRA na government ya His Excellency Governor James Ongwae kororanga ngakitogo koraba na inchi banyore faida ya mangana ya insurance igagusi igombia mono twatebire mbia mono ase county government ya Gusii ese gasi ngia banyariro tokorera na ndego toa chinguru twanyariro korega asiye asobomo.